ita atu halo konferénsia imprensa ba semana ida nian, husi dia 7 to'o dia 13, ne'ebé situasaun ne'ebé maka akontese iha territóriu Timor laran tomak, ne'ebé dadus ne'ebé maka ami atu informa, mai husi Komandante Operasionál, Operasaun Sivíl, ne'ebé antes atu ko'alia, Señór Diretór Anacleto Caetano, hanesan Diretór Nasionál, Diretór Relasaun Esterna no Komunikasaun, ne'ebé iha tempu entrega ba Señór Diretór, ita hahú ita-nia konferénsia. Oke, di'ak, loron di'ak no bondia ba kolega média sira hotu. Ohin dia 13 de fevereiro de 2023, Autoridade Protesaun Sivíl kontinua atualiza situasaun dezastre ne'ebé mak akontese iha territóriu Timor laran tomak. Durante semana ida, husi dia 7 to'o ohin loron, dia 13 de fevereiro de 2023. Durante semana ida-ne'e akontese dezastre ne'ebé afetada ba komunidade sira iha munisípiu ualu. Ne'e iha munisípiu Ainaro, iha postu Hatudu, suku Leolima, aldeia Goulou, iha loron 8 de fevereiro de 2023, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Munisípiu Covalima, iha postu Mokatar, suku Oges, aldeia Borong, iha loron, iha data, dia 8 de fevereiro de 2023, ne'e akontese udan boot, no halo bee tama iha komunidade sira-nia uma, uma ida. Iha munisípiu Dili, iha postu Cristo Rei, suku Becora, aldeia Becusi, iha loron dia 29 fevereiro 2023, akontese ai-han, ai-han no estraga komunidade nia uma ida. Depois iha postu Cristo Rei, suku Becora, aldeia Becusi, iha loron 9 de fevereiro de 2023, akontese ai-han uma temporária ida, no iha uma ne'e okupantes ka, no ne'ebé hela ne'ebá, iha xefe da família 14. Iha munisípiu Ermera, postu Ermera, suku Poetete, suku Likisé, iha dia 10 de fevereiro de 2023, akontese anin boot, halo ai-tohar hanehan komunidade nia uma ida, no ita-nia alin feto ida, ho idade 7 anos, lakon vida. Iha munisípiu Likisá, postu Likisá, suku Darulete, aldeia Kaileli, iha dia 8 de fevereiro de 2023, akontese anin sobu komunidade nia uma hamutuk neen. Iha munisípiu Lautém, postu Lautém, suku Pairara, aldeia Puno, iha dia 7 de fevereiro de 2023, akontese anin boot no sobu komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Manufahi, postu Alas, suku Uma Berloik, aldeia Bolochau, iha dia 8 de fevereiro de 2023, akontese anin boot no sobu uma komunidade sira-nia uma neen. Munisípiu Viqueque, iha postu Lacluta, suku Dilor, aldeia Dulaoli, iha dia 11 de fevereiro de 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Hamutuk uma ne'ebé mak estragus iha 18. No depois de akontese, no wainhira akontese, ita-nia komandante sira Autoridade Protesaun Sivíl iha munisípiu hirak ne'ebé mak temi ohin ne'e, apoiu fó kedas, apoiu emerjénsia ba sira. Obrigadu.